Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Ena yaca talei, ena yaca mana, ena yaca qaqa duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena porokaramu vakatokai tiko na Miracles Do Happen, ka da vakarokorokotaka kina na Kalou ni rawa ni vakatara meda veirogoci domo, meda veiraici mata ena mona livaliva, ena kena masulaki tu na noda vanua, na soqosoqo lotu, na matanitu lomani qo ko Viti, ena mataka vinaka ni siga nikua. Da vakavinavinakataka na Kalou na nodra bula na vakailesilesi liu na Mai TV, na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, sega ni guilecava na turaga na director, Mr Stanley Simpson, ka sega ni guilecavi kina na qase levu ni soqosoqo lolotu, Waisale Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena nodratou biuta vata na ituvatuva ka rogo tu kina na domo ni Yalo Tabu ni Kalou, me dau caka tu kina na masu live vakaoqo ka kena isevu ena noda vanua ena dua na television station me vakayacori kina na masu vakaoqo. Mai na vula o Maji na yabaki sa oti, sa tekivu tu mai kina na kena masulaki tu na noda vanua ena porokaramu vinaka oqo, mai na 11 ki na 12 Moniti me yacova mai na siga Vakarauwai. Da vakarokorokotaka kina na Kalou ka da vakavinavinakataka kina na Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Veikidavaki tiko yani na vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Sega ni guilecava na nodra bula na ivakalesilesi liu na veiqaravi tu na noda matanitu lomani qo ko Viti. Na turaga na peresitedi, nomuni matavuvale, turaga na Prime Minister, nomuni matavuvale. Ki vei kemudou na lewe ni cabinet ministers e 12, na 10 na assistant ministers. Sega ni guilecavi kedatou na to ni veisaqa, na kena iliuliu. Sega ni guilecava na turaga na speaker ni bose lawa. Sega ni guilecava vei kemuni kece sara na 21 na PSs taucoko ni vei ministries yadudua, na deputy PS, vei kemuni na directors, kauta sobu mai vei kemuni na liga ni veiqaravi na noda matanitu. Sega ni guilecava na private sectors. Keimami sa taura tiko na gauna vinaka oqo me keimami kidavaka nomuni bula ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecava na 14 na yasana ena vanua lomani qo ko Viti, wili kina o Rotuma. 195 na kena tikina, 1193 na kena koro, na tolu na matanitu vanua. Vei kemuni na iliuliu ni veiyavusa ena noda vanua lomani qo ko Viti, sivia tiko na 300 na kena yanuyanu. Sa taura tiko na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tiko yani ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka sega ni vakuwai kina na soqosoqo lotu vaKarisito e yadudua kece sara na vanua lomani qo ko Viti. Na tabana levu, na lotu Wesele, mai vua na turaga na peresitedi, na turaga na vunivola, na ivukevuke ni vunivola levu ena tabana levu. Taura tiko na gauna vinaka oqo me veikidavaki tiko yani, vakatetea tiko yani na vakabula ena loma ni studio ena Mai TV e Turaga e Suva, ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kena mataivalu levu e qaqa ena loma ni tabana levu, veivanua duidui ni sema tiko mai kina, sa taura tiko na gauna vinaka oqo me veikidavaki tiko yani ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi na soqosoqo lotu kece sara vakaPenitiko, na veitabana duidui ni sema tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua, se na kena valenivolavola liu ni sa cici tu na vanua lomani qo ko Viti. Sega ni guilecava na lotu Katolika, sega ni guilecava na lotu Kavitu, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, eda sa veitiki ni yago i Karisito, eda sa duavata ena ilakolako vinaka oqo ka da tutaka tu na yaca i Jisu. Sa taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Da vakavinavinakataka na Kalou na kena soli tu vua na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, bula ni radini qase levu, ni ratou bula na gone. E dua na rai me kena rawa ni veisemati tu na yago i Karisito, na kena cabotaki tu, cabo masutaki tu na noda vanua vua na Kalou. Ka tekivu kina na ikatolu ni siga ni vula o June na nodra dolava se nodra vakatetea yani na veisureti ki na veisoqosoqo lotu vaKarisito ena noda vanua, vei ira na kena qase levu kei na itutu ni kena veiliutaki, vakakina vei ira na kena italatala qase, me ra mai duavata tu ka veisemati tu na masu ena vatavata ni veiqaravi oqo. Tekivu na ikatolu ni siga ni vula o June, na vula sa oti, sa oti oqo e lima na Vukelulu, Ka sa dewa tale ga na kena siga Vakarauwai, tekivu na ika13 ni siga ni vula o June, nikua sa ikava ni Vakarauwai. Nodra sureti tu na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito me ra mai duavata tu kei na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na kena masulaki tu na noda vanua vua na Kalou. Ka dina tiko kina na ikarua ni veigauna, 7:14. Kevaka o ira na noqu tamata ra vakayacani ena yacaqu, ra vakamalumalumutaki ira, ra masu, ra gole mai vei au, ra lako tani mai na nodra ivalavala ca, e tukuna tiko na vosa ni Kalou, au na qai rogoca mai lomalagi, au na qai bokoca na nodra ivalavala ca, au na vakabula na nodra vanua. Da vakavinavinaka kina vakalevu sara vua na Kalou levu ko Jiova. Da vakavinavinaka kina vua na Turaga o Jisu kei na Kalou levu na Yalo Tabu. Na ka e tu ga vaqaqa ni masu sa mai yaco me vakavotukanataki ena vula o June, na nodra lako vata mai na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, na siga Vukelulu kei na siga Vakarauwai. Nikua sa ikava ni Vakarauwai na kena, na nodra sureti tu mai na veiqase levu ni soqosoqo lotu vaKarisito ena vatavata ni veiqaravi kei na masu e dolava na Kalou ena Mai TV ena mataka vinaka ni siga nikua. Mataka ni siga nikua, vei kemuni na sema tiko mai vanua tani, na luve i Viti ni sema tiko mai na vanua tani, ni lako vakaqito se lako vakacakacaka se lako vakagade, na gauna duidui eda me compare-taki mai kina kei na noda vanua lomani qo ko Viti ni sema tiko mai kina, keitou sa taura tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakabula tiko yani, veikidavaki tiko yani ena yaca duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka levu na vakavinavinaka, na ka levu na vakamuduo ni ra veisureti tu na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui na mataka vinaka ni siga nikua, ka rawa ni rau mai veitomani tu kina e rua na qase levu ni soqosoqo lotu vaKarisito ena loma ni studio oqo e Suva ena mataka vinaka ni siga nikua. Se bera niu na kidavaka tiko na nodrau bula, au na vakatetea tiko yani na nodra kere veivosoti, ni dua na osooso lailai e tiko kina o koya mai na yasayasa vakaRa na mataka ni siga nikua, ka ra sini tiko rawa me ra mai masu vata kei rau na qase levu, rau tiko rawa ena mataka vinaka ni siga nikua. Ia da vakamuduo, da vakavinavinaka ni dabe tiko vata kei keda na loma ni studio e Turaki e Suva ena Mai TV ena mataka vinaka ni siga nikua, na qase levu ni Emmanuel and Interdenominational Church, Senior Pastor Ponijese Sokomaiwai Bulai, turaga ni Nakorovou, Dreketi mai Rewa. Ni bula vinaka, talatala qase, kidavaki kemuni tiko ena yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga nikua. Ka veitomani tale tiko ga vata kei keda na qase levu ni soqosoqo lotu na Apostle Fellowship International, Reverend Doctor Poate Mata, mai na koro vakaturaga mai Navolau, na tikina o Viria, ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Ni bula vinaka saka turaga na qase levu, vakatetea tiko ga na veikidavaki mai vua na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui ena mataka vinaka ni siga nikua vei kemudrau na qase levu e rua. Ka dokai, rokovi na Kalou ni rawa ni drau vakagalalataki kemudrau ena kaci malumalumu e yaco tu yani, me mai caka tu ga kina na cabo masu vua na Kalou ena vatavata ni veiqaravi e tara cake kina na nodra bula kei na nodra matavuvale kei na soqosoqo lotu na Kalou levu ko Jiova ena mataka vinaka ni siga nikua. Kau vakabauta ka tu tale ga na noda nanamaki na soli tiko na gauna oqo vei rau na qase levu e rua, me rau na vakabula mada ga yani na sema tiko mai na soqosoqo lotu rau dui lewena, rau veiliutaki kina, na sema tiko mai na mataveiwekani, na matavuvale. Au na sureta tiko na bula ni talatala qase Bulai me na vakabula e liu vei rau ni bera ni na qai vakabula tiko na qase levu ni Apostle Fellowship International ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka, ni bula vinaka saka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ena mataka vinaka edaidai. Ni bula vinaka na yasi e Viti ena siga vinaka edaidai. Kalougata tiko na bula, kalougata tiko na veiqaravi ena mataka vinaka nikua. Ni bula vinaka tale ga na luvei keimami ni tu ena veiyasai vuravura ena mataka vinaka edaidai. Vakabauta ni dua na porokaramu vinaka ena mataka vinaka edaidai. Au vakabauta tale ga ni na veitalevi kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Ni kalougata saka. Na vakalevu Senior Pastor Bulai, sa da na solia tiko na gauna vua vei Reverend Poate Mata ena mataka vinaka ni siga nikua. Me nona na Kalou na lagilagi, vakarokoroko kei na vakavinavinaka. Tamada, au vinakata meu vakavinavinaka na nodra bula na iliuliu ni New Methodist Christian Fellowship, Talatala Qase Atu Vulaono. Na dalo rarawa, a na veinanumi me ra sureti keirau mai na veiwekani talatala qase oqo, me keirau mai tiki ni masu ena Mai TV ena mataka edaidai. Kemuni taucoko na italatala, veiliutaki, veisoqosoqo vakarisito ni vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu na bula veitokoni, na bula veitokani, na bula duavata, na sema ni yago i Karisito. Kemuni taucoko sara na veiwekani da vakarorogo tiko mai, vei kemudou na lewe ni Apostles Fellowship International, kemudou na matabose veiliutaki, National Advisory Board, vinaka vakalevu na veiliutaki, talatala qase, soqosoqo taucoko, Viti mai valagi. Au kidavaki kemuni tiko yani, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Au sa vakabauta, so na vei kemuni, ira taucoko era vakarorogo tiko mataka edaidai. Au sa vakabauta tiko na nomuni tukutuku yadudua mai vua na Kalou ena mataka edaidai. Sa vakabauta edaidai na veimasulaki, na cava ga eda veisei kina na mataka edaidai, ena vakauta keda kina na Kalou, me rokovi duadua ga kina na noda Kalou ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na Mai TV, sega ni guilecavi na ivolamata ena mataka vinaka ni siga nikua. Rawa ni oni na duavata mai kei rau na qase levu e rua, ena kena cabori tiko na ulutaga e tolu dau cabori tiko vakawasoma, na vanua, na matanitu kei na lotu. Rawa ni oni na sema tiko mai na cabo masu, na vanua duidui ni sema tiko mai kina ena mataka vinaka ni siga nikua, ni da na sureta tiko na bula nei Reverend Poate Mata me na liutaki keda yani na kena masulaki na vanua ena mataka vinaka ni siga nikua. Me sa da masu. Na vanua, na vanua, Jiova na ivakarorogo. Jiova na Kalou i lomalagi, na Kalou kei vuravura. Nomuni lomalagi kei vuravura. Ira taucoko era tu kina. Veivanua, veiyasana kece ga. Nomuni duadua na Kalou Jiova ni lewe vuqa ena mataka edaidai. Noqu itavi nomuni lumuti na Kalou, meu cabora yani. Meu laveta yani mai vanua lomani o Viti, vei kemuni na masu. Viti me bula vei kemuni. Viti me nomuni. Me kakua na kalou tani e Viti, ko i kemuni duadua ga na Kalou. Ena mataka edaidai. 14 na yasana. 100 vakacaca, 90 vakacaca na tikina. 1000 vakacaca na veikorokoro vakaviti. Sa tu ligamuni na noqu Kalou ena mataka edaidai. Viti sa nomuni, Viti e nomuni, na lewa kei Viti e nomuni. Vakatau vei kemuni na lewa ena mataka edaidai. Kaya mai na prophet Isaiah, na soli mai vei kemuni na dua na gone. Soli mai vei kemuni na dua na gone tagane, vakatokai na yacana o Vakavuvuli. Veivakurabuitaki, Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu kei na Tui ni sautu, Jiova. Kemuni ga na Kalou kei Viti. Kemuni ga na ivakavuvuli kei Viti. Kalou veivakurabuitaki e Viti. Kalou kaukauwa kei Viti. Tama ni gauna tawamudu kei Viti. Na Tui ni sautu kei Viti. Kemuni na Kalou kei Viti, na Tui kei Viti, na Turaga kei Viti. Ena sega e Viti na kalou tani, ko i kemuni duadua ga. Era veiraravuni na neimami qase, era veikanikani. A qai tadu mai Viti na itukutuku vinaka, nomuni matanitu na Kalou. Sa mai lutu na wau ni veiraravui. Sa mai lili na ula. Ciqi na moto. Boko na bula, veikanikani. Era sa mai lotu na neimami turaga, neimami vanua. Nodra marautaka, nodra taleitaka ni sa mai bula neimami vanua. Ni mai vakabula na Kalou. Ena vosa veiyalayalati nodra mai solia o Viti ki Bolatagane. Koto dua na gagadre o Viti me vanua lotu tiko ga vaKarisito. Me kakua e Viti na kalou tani, kemuni duadua ga Jisu. Kemuni na Kalou kei Viti, na Tui kei Viti, na Turaga kei Viti. Kemuni iVakabula kei Viti. Ena mataka edaidai, au sa nuvi kemuni, sa tatora vei kemuni noqu Turaga, noqu Kalou, noqu iVakabula mataka edaidai. Ira taucoko na turaga ni tokatoka, turaga ni mataqali, turaga ni yavusa, kei na turaga ni vanua. Tamaqu, ni sa bula ga na turaga ni vanua, sa bula na vanua. Sa bula ga na turaga ni koro, sa bula na koro. Sa bula ga na turaga ni mataqali, sa bula na mataqali. Ni sa bula ga na turaga ni tokatoka, sa bula tokatoka. Noqu Turaga, noqu Kalou, vinaka vakalevu. Viti na bula, Viti na nomuni. Na masu sa cabo tiko yani vei kemuni, kemuni sa sema tiko yani. Na yagomuni, nomuni tamata. Kemuni sa vakayacora na yacamuni, kemuni sa mai masu, kemuni vakamalumalumutaki mai vei kemuni. Ena mataka edaidai kemuni sa mai Viti, Viti vei kemuni. Toro na matanitu duidui, na Kubuna kei na kena sasavu. Burebasaga kei na kena sasavu. Tovata kei na sasavu. Noqu Turaga, na lewa ni matanitu o Viti, na lewa ni vanua o Viti, vei kemuni. E vakarorogo vei kemuni na Kalou mataka edaidai. Oh, hallelujah. Na veikorokoro vakaviti, na veikorokoro vagalala, na veikorokoro vavalagi. Dui kaikai, dui tamata, dui Kalou, dui vakabauta. Ena vakarorogo kece ga vei kemuni Jisu, bula kemuni ga vakatau vei kemuni na lewa. Na lewa kei Viti e tu ga vei kemuni. Na lewa ni vanua oqo e tu ga vei kemuni. Na bula ni vanua oqo e tu ga vei kemuni. Na ka kece bula ni vanua oqo e tu ga vei kemuni. Na veika tau tiko e Viti, macawa, loma ni wai, vanua, e tu kece ga vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Oh, haleluya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vanua oqo ena mataka. O Viti, o Viti, o Viti, o Viti me nomuni. Noqu Kalou. Noqu Kalou. O i kemuni ga. Kemuni ga, sa i kemuni ga. Ena mataka edaidai. Oi, haleluya, ni vukei keimami. Keimami sa vakatokai ena yacamuni na vanua oqo o Viti. O Viti noqu Turaga, noqu Kalou. Sa cabora vei kemuni. Sa tataunaka vei kemuni. Ena mataka edaidai. Ni sa bula ga na vanua o Viti. Na ka taucoko e tiko e Viti ena bula. Na tamata. Na iyau bula. Oh, haleluya. Manumanu. Ika. Manumanu vuka. Na veika taucoko e tu e Viti, sa bula e Viti, sa bula. Na ka taucoko e bula e Viti na Kalou. Ena mataka edaidai. Oh, haleluya. Sa vakarorogo tu o Viti. Me vakaio vei kemuni. Ira taucoko veiliutaki vakavanua e Viti na Kalou. Turaga ni vanua taucoko na Kalou. Haleluya. Me ra vakarorogo vei kemuni. Ni solia vei ira na talairawarawa. Era vakabauti kemuni. Ni vakatikitiki keimami na Kalou na Turaga. Na bula ni qaravi tevoro. Cakasausau. Na veika taucoko na kena qai neimami qase levu sa suraki. Vagalalataki taucoko. Kemuni na Kalou ni matata, kemuni na Kalou ni macala. Me matata vinaka, me macala vinaka, neimami bula lewe i Viti vei kemuni. Vakabauta na masu sa cabo tiko, noqu Turaga. Au vakavinavinaka ni se dabe tiko na dabedabe ni veiliutaki. Ni ko ni se rogo masu tiko. Ni ko ni se sa masu tiko. Na masu oqo sa cabora vei kemuni, nomuni lutu, nomuni tala e mataka, baleti Viti. O Viti me nomuni. Oh, haleluya. Ena sega na kalou tani Viti. Qo ni tekivu ni veika lelevu. Ni vakacava na matanitu qo Viti, vinaka vakalevu na bula ni nomuni tamata talatala qase Atu Ulo na Kalou. Vinaka na raivotu ni solia vei ira me kauti kemudou mai na veitaqani ni yacamuni Karisito. Me keimami kauti Viti vei kemuni. Me keimami lamui Viti vei kemuni. Ena masu. Ena mataka edaidai. Au sa taroga noqu Turaga na Kalou. Meu vakavinavinaka tale vakavatu ni sa rogoca na masu. Sa cava yani baleta na vanua qo o Viti. E so na taucoko, tikina taucoko, veikoro vakaViti tiko vakalala, kei na veikoro vakalala, kei na veitamata taucoko tiko e Viti. Sa biu me sa nomu vei kemuni, ena mataka edaidai, o Viti me nomuni. O Viti e bula vei kemuni, it is Fiji for Jesus. And Jesus shall be saved for the glory of God. Amen. Keimami veivuke masu tale vei kemuni na Kalou. Ena mataka vinaka edaidai na vakavinavinaka kei na vakamuduo. Keimami gole mai na Kalou ki na icabocabo ni solibula vakayalo. Me keimami mai cabora na neimami vanua kei na neimami matanitu ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na neimami Kalou ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na kaukauwa, na qaqa. Vinaka vakalevu na nomuni loloma ena siga vinaka edaidai. Ni ko ni na sereka tiko na Kalou ena mataka vinaka nikua ena vakavinavinaka. Ka keimami vakavinavinaka tiko ga vei kemuni na Kalou. Ena vuku ni nomuni kaukauwa kei na nomuni veitalevi na Kalou. Me keimami vakabulai na nomuni tamata ena siga vinaka nikua. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni, ka laveti vei kemuni na Kalou na neimami matanitu. Sa oti na imatai ni qaqa ni masu na Turaga, na kena laveti vei kemuni na Kalou na neimami vanua. Kena ikarua oqo na Kalou na neimami matanitu. Keimami sa dulaka cake tale vei kemuni na Kalou. Na nodra bula saka na Turaga na Peresitedi. Na nodra vuvale, ena mataka vinaka edaidai. Turaga, na Turaga na Prime Minister, na nodra vuvale. Vei ira na veiminisita taucoko sara, ena mataka vinaka edaidai. Kei na nodra dui vuvale taucoko sara. Opposition na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Kei na nodra vuvale taucoko sara. Turaga na Speaker na Kalou, ena mataka vinaka edaidai. Sa laveti saka tiko vei kemuni na neimami Kalou. Ena mataka vinaka edaidai na nodra bula vakayadudua. Turaga, ena siga vinaka edaidai, sega tale ga ni guilecavi na Kalou. Vei ira na PS, Permanent Secretary taucoko sara, kei na nodra dui vuvale, ka ra veitarataravi sobu mai, vei ira na kena veiliutaki. Turaga, ena siga vinaka edaidai, vei koya sara lai caka ti, vei koya e draiva na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Sa laveti saka tiko vei kemuni na neimami Kalou bula na nodra bula ena mataka vinaka daidai. Turaga, ena siga vinaka daidai keimami na sega ni oca na neimami laveta tiko na Kalou na neimami vanua kei na neimami matanitu ena vakavinavinaka kei na neimami vakabauti kemuni. Ni ko ni na cakacaka yaco tiko kina na Kalou ena mataka vinaka nikua. Turaga, vei ira era cakacaka vakamatanitu, era vakarorogo tiko ga ki na dua na veiliutaki ena siga vinaka daidai. Na nodra bula vakayadudua sara na Turaga ena siga daidai. Na nodra vuvale, wili kina o ira na cauravou, na goneyalewa era cakacaka tiko ena ruku ni matanitu, veiliutaki tiko ena siga daidai. Laveti na nodra bula vei kemuni na neimami Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi. Keimami sa vosataka na vosa na Kalou ena siga vinaka daidai. Me yaco mai kina na nomuni kaukauwa na Kalou kei na nomuni veitalevi ena loma ni neimami matanitu. Keimami sega ni raica na dredre. Keimami sega ni raica se i koya na ka ena rawa ni vakaleqa kina na neimami bula. Turaga, ena siga vinaka daidai keimami raici kemuni duadua ga na neimami Kalou ena mataka vinaka daidai. Ni rawa vei kemuni ena siga vinaka daidai. Ni ko ni na cakacaka yaco na Kalou ena loma ni bula, ena loma ni neimami matanitu. Turaga, ena siga vinaka daidai keimami sega tale ga ni raica se vakacava na ka era qarava tu ena neimami vulagi, era cakacaka tiko ena loma ni neimami matanitu. Keimami raici kemuni na Kalou, ni o kemuni ni ko ni na veisautaka. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi ena siga vinaka daidai. Na veicakacaka taucoko sara ni butobuto, na veicakacaka taucoko sara se i koya ni veiyalo valavala e saga se i koya me ravuta kina, me takosova kina na loma ni veiliutaki vakamatanitu ena mataka daidai. Ena sega ni yaco, ena sega ni yaco ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito ena mataka vinaka daidai. Turaga, ena siga vinaka daidai keimami sa sereka na ilumu dra, na dra i Jisu na kena sereci mai na drodro na Kalou. Turaga, ena siga daidai vakatabui na loma ni neimami matanitu. Sogolati taucoko na veimatanikatuba vava mai na tokalau, na vualiku, na ceva, na ra. Ena siga vinaka daidai, silitaki ena nomuni dra. Ena siga vinaka nikua keimami sereka na Kalou ena mataka vinaka nikua se i koya na nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa. Liwa tale mada na Kalou na nomuni cagi. Liwa tale mada na Kalou na yalo ni veivutuni. Turaga, ena siga daidai me tarai Viti tale mada, me rai vakayadudua se i koya na matanitu ki vei kemuni. Me kila na matanitu ena siga daidai ni sa taka ga mai vei kemuni na ivurevure ni ka kece ga. Turaga, keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni. Ubiraki o Viti ena nomuni dra. Ubiraki na matanitu ena nomuni dra. Ubiraki na veiministry ena nomuni dra. Ubiraki na veivuvale taucoko sara sa cabori vei kemuni ena nomuni dra. Keimami sa vakadrodroya tiko ena mataka daidai. Bula na neimami matanitu. Keimami sa vosataka na vosa ni bula ena mataka vinaka daidai. Ena yaco na kalougata ena loma ni neimami matanitu. Ena yaco na qaqa. Ena yaco na sautu. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi ena mataka vinaka daidai. Kune vakacegu o Viti, kune vakacegu na matanitu ena mataka daidai. Vinaka vakalevu na kena veiliutaki. Ubiraki tiko na nomuni dra. Solia tiko na vuku. Solia tiko na vakanananu na Kalou ena siga daidai, na vakanananu mai vei kemuni. Solia tiko na Kalou na yalomatua me dei tiko na veiliutaki vua na Turaga na Prime Minister ena mataka vinaka daidai. Turaga, o kemuni na Kalou ni ko ni na cakacaka yaco tiko ki na nona bula kei na loma ni nona vuvale. Turaga, ena mataka vinaka nikua keimami vakavinavinaka vei kemuni ni o kemuni ni ko ni sa liutaki koya tiko. Turaga, na siga vinaka nikua keimami sa qai cuva masu. Sega tale ni dua na yaca keitou mai qarava, na yaca i Jisu sa yaco me neimami Turaga ka iVakabula. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, ikatolu ni ulutaga e cabori tiko vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua. Kena nanumi tu ga na veisoqosoqo lotu vaKarisito ena vanua lomani qo ko Viti. O Turaga, oqo ga na yagomuni ena kauta mai na bula ena dua na vanua, wili kina na vanua lomani qo ko Viti. Oqo ga na yagomuni Turaga e tukuni kina na lomamuni. Oqo ga na yagomuni ena laurai duadua ga mai kina na nomuni kaukauwa ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa cabora vei kemuni Turaga na veisoqosoqo lotu kece sara vaKarisito, na tabana levu, na lotu Katolika Turaga, na lotu Kavitu, na lotu Penitiko taucoko Turaga. Nodra bula na veiliutaki kece sara na veitaba ni were duidui. Turaga, e sega ni cavuiyacataki vei kemuni. O, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua. Na yalo ni veilomani, na yalo ni cakacaka vata, na yalo ni duavata Turaga, na yalo ni kena lomani tu na nomuni vosa, kei na ka baleti kemuni Turaga, ena kaci ko ni kaciva kina nodra bula na veiliutaki ena veitiki ni yagomuni noqu Kalou, ko ni vatara me duri cake tu na vanua lomani qo ko Viti. Vinaka vakalevu na bula ni tabana levu, Reverend Doctor Epineri Vakadewa Vosa Turaga. Bula ni Vunivola Levu, nona bula na vukevuke ni Vunivola Levu. Nodra bula na italatala qase, nodra bula Turaga na talatala ni veitabacakacaka, na tuirara, na ivakatawa Turaga, na daunisere, na matasiga Turaga, na mataveitokani kei na Sunday school. Sega ni guilecava na nodra bula Turaga na Archbishop ni soqosoqo lotu Katolika, vaka talega kina na Archbishop ni soqosoqo lotu na Anglican. Sega ni guilecava Turaga na talatala qase na tata lotu Kavitu. Sega ni guilecava Turaga na qase levu na veisoqosoqo lotu vakaPenitiko taucoko sara Turaga. E rua e rau dabe tiko na mataka vinaka ni siga nikua. O Turaga, talatala qase Bulai mai na Emmanuel Turaga and Interdenominational Church. Reverend Poate Mata Turaga mai na Apostle Fellowship International. Sega ni guilecava Turaga na All Nation Reverend Tabacaca. Sega ni guilecava na Kingdom Reverend Kulinisau noqu Turaga. Mai na World Harvest Center, Reverend Kurulo tamaqu. Na AOG Fiji, Reverend Mosese Cakau tamaqu. O Turaga, na veisoqosoqo lotu vakaPenitiko kece sara Turaga. Sega ni cavuqaqataka vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keitou vakavinavinaka ni qaqa ni masu e cabo yani na Mai TV studio e Suva Turaga. Ena coka na mata ni yalodra e loma Turaga. Ena coka na mata ni utodra Turaga, mera kila Turaga ni ra sega ni tiko dau duadua Turaga. E tiko na Yalomuni na Yalo Tabu e tu raviti ira ena valu ena vukudra ena mataka vinaka ni siga nikua. O Turaga, vinaka vakalevu na yalo ni duavata, na yalo ni veirairaici, na yalo ni veikacivi, ni veiqiriti. O Turaga, na yalo mera na kune vata na luvemuni na veiqase levu ni soqosoqo lotu vaKarisito. Me vaka o ni sa mai tekivuna na ikatolu ni siga ni vula o Julai, ni vula o June Turaga, 2020, ena masu vata ko ni vakatara me raica o Viti, me raica na veiyasai vuravura ni nomuni tu ga na lewa, kemuni e nomuni na iotioti ni vakatulewa. Na yalo kece ga e nomuni, na yalo ni qase, na yalo ni gone. Wili kina na yalodra Turaga na veiqase levu ko ni kaciva, ko ni lumuta ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu noqu Kalou. Ena dina kina na Same 133 na imatai ni tikina. Raica na kena yaga kei na kena mata vinaka ni ra sa tiko loma vata, ni ra sa tiko yalo vata na veiwekani noqu Kalou. Ena tasova mai na nomuni lumu noqu Kalou, ena vakabula na vanua lomani qo ko Viti. Wili kina na vanua kei na matanitu, baleta ni ra sa lako vata mai na luvemuni, era vakayacani ena yacamuni noqu Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga, na yalo ni karamacataki kemuni, na yalo ni sega vakadua ni madualaki kemuni, na yalo ni solevutaki kemuni ka vakauasivi na yalo ni bulataki kemuni Turaga Jisu. Me ivakatakilakila tu na veiyasai vuravura, o kemuni na Kalou ni vanua oqo ko Viti. Sega tale e dua, o kemuni duadua ga Jiova, na yalo savasava ni Isireli, na rosi ni Saroni, na viavia ni buca, kalokalo i vola siga, moli bota na kedra maliwa na soni, yaloyalo ni vatu levu na vanua ni veivakaocataki noqu Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, vinaka vakalevu nomuni sa tiko rawa. Vinaka vakalevu noqu Kalou na nomuni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu nomuni na curuma Turaga na mona livaliva, na screen, na apps ni mobile, veivanua era sema mai kina na volamata na luvemuni. Turaga, ena reregi ira na nomuni katakata vakalou, baleta ga ni Kalou yalodina. Vinaka vakalevu sara na gauna talai oqo. Mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei ka vosa vinakataki. Keimami qai cuva ka masu, sega sara na dua na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu, o koya sa neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Emeni, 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 emeni. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou veikidavaki tale yani Vakabula tiko yani ena yaca talei duadua ga ni Turaga o Jisu. Vei keda na sa qai sema tiko mai. Noda vulagi tiko ga, na vulagi ni qase levu, rau tiko rawa ni na studio oqo e Toorak e Suva, na qase levu ni soqosoqo lotu na Emmanuel and Interdenominational Church, Senior Pastor Bulai, vaka tale ga kina na qase levu ni Apostle Fellowship International, Reverend Poate Mata. Da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou na mataka vinaka ni siga nikua. Au na solia sara tiko qo na gauna vei rau, na cava ga e biuta e mata ni yalodrau na Kalou levu na Yalo Tabu, me da na bulogoci kina na lewe i Viti ni bera ni na qai dola tiko na talevoni, me na soli na galala vei kemuni na via qiri tiko mai, mo ni me rau na vakaitavi yani na qase levu e rua na kena masulaki na veika o ni na kerea mai ena mataka vinaka ni siga nikua. Nanuma tiko na talevoni, landline na 3275136, kevaka o text mai, text mai na 9072117. Au na sureta sara tiko na bula nei Senior Pastor Ponisiasi Bulai, na cava ga e biuta e mata ni yalodra na Kalou levu na Yalo Tabu ena mataka vinaka ni siga nikua ni bera ni ra na qai sureti tiko na qase levu ni Apostle Fellowship International. Vinaka na mataka vinaka edaidai, turaga na marama, o ni vakarorogo tiko mai ena mataka vinaka nikua. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou na nona veitalevi kei na nona veiceguvi ki na noda bula vakaduadua. Ena mataka vinaka edaidai au na gadreva meu na wasea ga vakalekaleka e dua ga na tikina. Tikina au vakabauta ni na veitalevi tiko kina na Kalou ena mataka vinaka edaidai, mai na Luke na kena wase 2, 22, 25 ki na 32 ni tikina. Oqo vakamacalataki tiko kina, turaga na marama, na bula nei Simioni, e dua na turaga ka dau lako vakadodonu ena mata ni Turaga. Au kauta mai na vakasama vinaka oqo me sotavi kina, sa i koya na draki ni bula ni masu, e dua na ka bibi sara ena mata ni Turaga. E vica na ka e tukuna tiko na iVola Tabu ena mataka edaidai. Dua, e tukuna vei keda na iVola Tabu ena siga vinaka edaidai ni o Simioni e dua na turaga yalododonu. Kena ikarua, e turaga daulotu. Kena ikatolu, e tiko vata kei koya na Yalo Tabu ni Kalou. Oqo e tolu na ka bibi e ologi koto ki na bula nei Simioni. Au na rawa ni kaya ena mataka edaidai oqo e dua na italatala se dua na parofita ena gauna oya, ena vuku ni nona veitalevi na Kalou ki na nona bula, ni sa vosa tiko vei koya na Kalou. Na yavu levu, se koya ni vakasama oqo, na yavu levu oqo me baleta ga na bula ni masu. Eda na rogoca tiko na 29, 30, 31, na veiqaqa taucoko ni masu e cakava na turaga oqo me sotavi kina na ka sara ga e masulaki tiko ena mataka edaidai me baleta na matanitu. Ena mataka edaidai, ni da raica tiko na tikina oqo, 31, e dua na vosa bibi e cavuta tiko o Simioni ena mataka nikua, tukuna vaqo o koya: Me vakararamataki na veimatanitu, ira na kai matanitu tani e vuravura. Ka vakaiukuukutaki o ira na nomuni tamata na Isireli. E rua na ka bibi e tiko i ke. Dua, me vakararamataki, sa i koya o ira na kai matanitu tani. Kena ikarua, me vakaiukuukutaki o ira na nomuni tamata na Isireli. Ena rawa ni vakararamataki o keda na kai matanitu tani ena tolu ga na ka bibi. Dua, meda lako vakadodonu ni tamata yalododonu na turaga oqo. Kena ikarua, na veiqaravi vua na Kalou ena sega vakadua ni cegu na nona daulotu ena mata ni Turaga. Kena ikatolu, na nona sinai tiko o koya ki na nona bula na Yalo Tabu ni Kalou. Na gauna sa parofisai kina o koya, kevaka eda na semata na 32, 33 lako sobu, sa qai yaco i muri na nona parofisai o koya ki vei Meri na tinana, me baleta na gone e sa tadu, sa laurai tu na gone. Au dau kaya vakawasoma ena loma ni soqosoqo lotu, na veiparofisai taucoko me tekivu mai na 42 na itabatamata me yaco mai vei Jisu, era parofisaitaka vakadua tiko ga e dua ga na ka, ni na basika na Mesaia. Ia na gauna sa masu kina o Simioni, sa sega tale ni qai parofisaitaka o koya, sa i koya ni na yaco mai na Mesaia. Sa masulaka ga koya vua na Kalou, ka tukuna koya vua na Kalou ena siga vinaka daidai. Turaga, mo ni qai laiva na nomuni tamata ena vakacegu. Baleta na cava? Me vaka na nomuni vosa. Kena ibalebale na Kalou sa vosa tiko vua. Sa vakatakila tiko na Yalo Tabu ni Kalou ki na nona bula. Me baleta ena yaco e dua na gauna ena keveta cake o koya na luve ni Lami se na luve ni Kalou bula, me masulaka vua na Kalou. Ia na siga ya, yaco dina. Baleta na cava? Baleta na turaga oqo e qarauna koya na nona ilakolako vata kei na Kalou. Kena ikarua, na nona veiqaravi vua na Kalou e maroroya. Kena ikatolu, na kena maroroi tiko na Yalo Tabu ni Kalou ki na nona bula. Na cava na vuna e basika mai kina na ka tolutolu oqo? Sa rauta me tamata dau masu. Sa rauta me tamata masu vakayaco ka. Baleta na cava? Baleta na ka tolutolu oqo e tiko vua ena gauna ni nona qarava tiko kina na Kalou. Au kaya tiko na mataka vinaka daidai se na yavu dei ni tukutuku e veivakauqeti tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou ki na noda bula. Vakabibi vei keda na luve ni Kalou, na isoqosoqo lotu. Keda da tukuna tiko, o, Kalou vinaka oqo, Kalou totoka oqo. Ena siga vinaka daidai. Ia na ka bibi tiko ke, meda dau masu ena kena gauna dodonu, meda dau masu kina. Masulaka vakalevu na noda matanitu. Masulaka vakalevu na noda vanua. Kakua ni raica na leqa, kakua ni raica na veika e tu vakavolivoliti keda. Na ka bibi, na ka e vinakata tiko na Kalou ena siga vinaka daidai, sai koya mo tekiduru. Cabora na nomu bula, cabora na vuvale, cabora na itokatoka, cabora na ua yavusa, cabora na vanua, cabora na matanitu vua na Kalou. Baleta na cava? Me qai dina kina na ka e vakatusa tiko na tamata ni Kalou Simioni. Sai koya na kei matanitu tani me ra vakararamataki. O ira na Isireli me ra vakaiukuukutaki. Kalougata tiko na bula ena mataka vinaka daidai. Praise the Lord. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou na voqa momona vakayalo ya. Dua na vosa e tukuna tiko na italatala qase, masu vakayaco ka. Emeni. Kena ibalebale mo turaga se marama yalododonu, mo na nomu bula ni veiqaravi vata kei na Kalou, me qai vakasinaiti tu ena Yalo Tabu ni Kalou, me rawa kina, me rawa ni qai kabasu yani na lalaga tu e matadaru na gauna o tekiduru kina mo masu, mo masuta na Kalou oqo. Da na solia tiko na gauna oqo vei Reverend Poate ni sa toso tiko vakatotolo vei keda na gauna ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamata dau masu vagumatua, Simione na Bete. Au na mai tomana tiko na ulutaga mo wasea vei keda na vula o June. A na mana na kaukaua ni masu ni da duavata, ni da yalovata, me da lawata mai o keda na nona tamata na Kalou da sa vakayacani kina yacana, me da masu vata. Oti ya da qai vakasaqara vata na matana. Oti ya da qai lesu tani mai ena noda ivalavala ca, kena ibalebale me da vakatutusa vata. Na Kalou ni qai rogoca mai lomalagi, bokoca na noda ivalavala ca, ena qai vakabula na noda vanua. O Viti na bula vua na Kalou. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou vei keda sa vakarorogo tiko mai oqo, au veivakauqeti tiko yani. Me da sema mai. Me da veitokoni mai, me da veitokani mai na mataka edaidai. Au na mai tomana vei keda na ulutaga vata ga, baleta da tiko ga oqo na program ni masu. Emeni. Veiwasei ni talatala qase. Na kaukaua ni masu. Tu na dau masu, na masu dau vakayaco ka. Na masu dau rogoca, dau sauma na Kalou. Ena mataka edaidai. Sa vinaka, au na mai tomana vakalailai. Ena mataka edaidai, me sa toso vakatotolo tu na gauna. Au na tolo na kilomitita 9 vata na liga ni kaloko ena mataka edaidai, meu na vakauti vei keda na ulutaga sa biu vei na Kalou ena mataka edaidai. Au a kaya vei keda, na vula o June ni da masu vata tamata, me da lawata mai. Me da lomavata mai. Da qai mai masu vata vua na Kalou. Da mai vakasaqara vata na matana, da mai gole vata vua na Kalou. Kena mai peritali au kaya tiko vei keda, now is a time for us to come together in unity and pray corporately. That prayer in unity and corporately, that has to be strengthened and to be uplifted to another level. Sa vinaka na masu qo, se da dui mosimosi ga, se dua leqa. Beka au sa kaya oti, sega ni da mai masu vata na gauna qo, e rawa. Ia na monalivaliva sa tu qo, sa vakayagataka na Kalou na monalivaliva, vua ga da tu mai kina. Emeni. Ke sa lako ga na program tou cakava tiko na wekadatou ke New Methodist. Au sema tu veimataka ca tou cakava, sega ni me da sema vata mai kei iratou. Sa vakayacora vaka kina, da qai raica na ka ena vakayacora na Kalou. Ena mataka. Kevaka eda sa duavata o keda, me da rawata mai na yalo, duavata na yalo malumalumu, lomadasila kei na bibivoro. Au kaya vei keda ni sa kavoro na noda bula ena masu tiko qo. Na masu tiko me butu tamata, tamata kavoro, tamata yalomalua, tamata yalomalumalumu. Me vaka na tavaya waiwai alapasita na aritadini sa kavoro. Ena vale ni Karisito, na Karisito sa kavoro. Na tavaya na matana qai sereka mai tu na kena iboi talei. Qai vakasili tu na vale taucoko era sa tiko kina. Au kaya tiko vei keda na vula ya, au kaya vei keda edaidai, kevaka dua na ka e dreti keda vata mai na tamata lotu vaKarisito, wiliki na tamata sega ni kila na Kalou. Oh, hallelujah. Na iserau. Ni sa tiko ga na iserau ni Kalou. Na iserau ni Kalou, na bula kavoro e dau dreta mai na nomu iserau ni Kalou. Sa da kavoro, da vakamalumu, na dreta mai iserau ni Kalou, sa tiko iserau ni Kalou, kaya vei keda, when we are Christ-centered, we will be the center of attraction. Not us, but Christ in us, the hope of glory. Kena masu qo, sa au kaya vei keda, a cava mada e vinakata mai, mo mai tukuna vei keimami, we must pray with a contrite heart and humble spirit. Lomadasila kei na yalobibivoro ena mataka edaidai. Sa vinaka. Au vakasama mada tiko, au tomana ga vakalailai ena mataka edaidai. Nona kau vakavesu o Paula i Roma. Da kila kena ivola itukutuku mai na Cakacaka 10, 26, 27, 28. Kaya vei keda na vosa ni Kalou, qai labati ira e dua na cagi. Tokavuki. Oti a vakaleqa na waqa. Ra qai qalo taucoko, ra qai takoso, ra sa qai vakila, ra qai tukuna, ena yanuyanu oqo e yacana o Melita. Qai kaya na vosa ni Kalou oqo na mataka edaidai, na gauna sa qiriti livi kina o Noa, kevaka au galala edaidai, meu ivakatavi edaidai, au vakaloga vei Turaga, au na sega vakadua ni osooso na nomuni cakacaka. Au na vakayagataki vei rau na nomuni program, sega vakadua ni osooso kina. Tamata dau cola kava ni benu, vauca tamata mate. Sa mai vakayagataki au na tukuna vei rau ni se bula tiko na Kalou ena mataka edaidai. Qai vaka e vagolei na Kalou ni lomaqu mai Melita. Lako mai vola, na noa, wiliki ni Vola Tabu, Cakacaka wase 28, qai vaqo. Ena gauna sa tadu kina i maravi, ni ra liliu ena qalo. Sa qai kauta mai dua na ivau buka o Paula. Qai vakerea, sa cava mada na ibalebale ni ivau buka? Na ivau buka kena ibalebale na kau ke me buka e vau vata. Ni rogoca tiko. Qai kauta mai o Paula e dua na ivau buka. Na ibalebale ni ivau buka e kau vata mai na kau ko me buka, me mai vau vata, me sema vata, me ratou mai vesu vata. Sa qai kauta mai o Paula na ivau buka ya, qai mai biuta ena buka sa waqa tu. Vinaka vakalevu Visai. Sa qai biuta o Paula nona ivau buka na kau duidui ko sa vu vata, me qai biu ga ena buka sa waqa tu. Kaya na vosa ni Kalou tikina e 2, Cakacaka wase 20 tikina e 2. Na gauna sa biuni kina na ivesu buka, na ivau buka ni Paula ena buka sa waqa tu, a sa dolo mai, a sa dro mai, a sa lako tani mai na gata. Ni varogoca vinaka na masu e caka tiko qo. Dua na ka ni sega ni taura vakadua na meca, na kaukauwa kei na katakata ni buka waqa. Na ka vuni ni buka waqa qo. Na ka vuni me waqa tiko kina na buka. Ni da masu tiko. Sa semata mai. A kauta mai na ivau buka. Kauta mai na ivau buka. Na kau ko me mai waqa, me vau vata mai. Talatala, ivau buka cava oqo? Iko tolu na ka tiko, tolu na kau tiko vei iko. E rau vata mai. Na yalomu, lomamu kei na yagomu. Keda taucoko. Tou tamata kei na tiko. Sa kauta na tou ivau buka, e kauta ivau buka, na yalo keitou, lomai keitou, sa vau vata mai qai mai biu vata na buka. Sa waqa tiko na buka ni masumasu. Ena dro tani na tevoro. The devil cannot stand the power and the heat of the Holy Ghost. Fire and power. Can't. He has to escape, he has to fly. Na ka da cakava tiko e biu Viti vua na Kalou na masu. Ena vakayaco ka na Kalou na masu da cakava tiko qo. Kevaka da sa lako mai, kau mai na buka, vau tiko mai, ni vau buka e dua. Mai biu, sega ni vaqara na waqa, buka. Na buka sa waqa tu. Na buka ga sa waqa tu, da mai biuta kina na noda ivau buka. Ena sega vakarau ni da taura na katakata ni buka na gata, ena dro. Kevaka da sega ni qaqarauni, na valenilotu da lotu kina, so na gauna lai kidru tale kina na gata. Baleta sega ni dua na katakata tu kina, e liliu, vakatutuvi tale tu o koya. Me vukei keda na Kalou. Vinaka vakalevu, talatala. Vinaka vakalevu. E rogoca vinaka qo. Na ka vuni, na ka vuni me qai lako mai na buka waqa mai lomalagi. Na ka vuni me qai waqa tiko na buka ena keda maliwa ni da sa masu vata. Na ka vuni qo na lomavata. The secret for the fire in heaven to come down and be in our midst is unity, oneness, togetherness. Na Cakacaka wase 2 na tikina e 1, 2 kei na 3. Ia ni sa qai yaco dina sara na siga ni Penitiko, a ra sa lako tu mai, era sa tiko vata ko ira na kena tamata ena dua na tikina, era sa lomavata. Lomavata ena dua na tikina. Cava sa qai yaco? Sa tiko lomavata, era rorogo tale na dua ni cagi vakacevaruru. Ena waqa tale tu na buka, ena drota na gata. Matai, kena ikarua, qai veisambayaki ena dua na ka vaka e yameyame ni bukawaqa, a sa tiko vakadua vei ira kece ga. Oh, haleluya. Na cava na ka vuni ni bukawaqa talatala, na ka vuni qo, lomavata. When we come together in unity, corporately, and pray with contrite heart and humble spirit, you will hear from heaven. Sa vinaka, oti ni vakasamataka tiko na mataitai vakaturaga. Na bukawaqa. Kemudrau. Amen. Na bukawaqa, sa vinaka. Ko na bukawaqa me melita. Qai drota na miki na gata. Na gata dodonu me kakua ni tu na kena maliwa. Na gone lotu. E so caka vanua tu e kidru tale tiko, kidru koya, e sega, sa flesh tu ga na bula koya. Ni sa tiko na kaukauwa ni Yalo Tabu, na bukawaqa ni vakalomalagi. Haleluya, na tei tabana. Ka tu cava mai na vuka, tevoro, sautanini, ena lako, ena rere, ena drota mai. A sa dolo mai na bukawaqa. A sa drotaka mai na katakata ni bukawaqa. A sa lako na katakata ni bukawaqa ni sa da tiko vata. Sa da sa mai masu, sa tiko na bukawaqa ni lomalagi na mataitai, na bukawaqa is another symbol of the Holy Ghost. The devil cannot contain the fire and the heat of the Holy Ghost fire and power. Emeni. Sa dua tu. Dua vata, qai mai tu vinaka tu kece ga. Cakacaka wase 4, tikina 31. Ia ni sa ra masu oti. Oh, haleluya. A sa yavalati na vale era masuti kina. A ra sa vakasinaiti tu kei ira kece ga. Rogoca qo, a ra sa doudou me ra vunautaka na vosa ni Kalou. Sa kena gauna qo me sa doudou. Sa ratou mada vakalomavinaka na tamata ni vunau tiko qo. Keda sega ni vakalomavinaka na tamata, da vakalomavinaka na Kalou, doloma na tamata. Na ivunau e caka tu qo, so na sa rui mai malumalumu, e tara mada dua na lago, qai sega ni mate. Some of preachers are so weak, can't even harm a fly. Na kena qo na kua ni veivakacacani, kua. Emeni. Vunau ga vakadodonu, vosa ga vakadodonu, vakalomavinaka na Kalou. A ra sa sinai, a ra sa doudou me ra vunautaka na vosa ni Kalou, era sa vakasinaiti taucoko ena Yalo Tabu, ena sa oti na nodra masu. Na masu e caka tiko ga madrau. Talatala. Na masu caka, kevaka sa lomavata dua, sa mai masu, ena sega, ena sega. God did it then, he will do it again. Na vakacaka tale ko kece maliwa. Emeni. Kena ibalebale, sa tiko Yalo Tabu ni Kalou, matai na drau na tevoro. Kena oti vakadua kece na bukawaqa vei keda, vakatakilakila kece. Kena ikatolu, mataitai, eda na doudou ni da vunautaka na vosa ni Kalou. There will be no compromising preaching, but uncompromising. Emeni. Dua tamata vei keda me kena otioti. Emeni. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni sa toso tiko na gauna vei keda na veiwasei, katakata mai vua na qase levu ni Apostle Fellowship International, e? Emeni. Da qai raica kina, da vakavinavinakataka na Kalou na nodrau bula na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui, na bula ni radini qase levu, dratou bula na gone kei na makubudrau ni rawa ni rau talairawarawa ki na domo ni Yalo Tabu, me dua na vatavata ni veiqaravi e tara cake ga na Yalo Tabu ki na nodratou bula, me ratou qai veisureti vei ira na veiqase levu ni soqosoqo lotu vaKarisito, rawa ni da mai rogoca tiko kina eso na ka vovou e vakaraitaka tiko ga na Yalo Tabu ni Kalou ki na noda bula. Dua na kena vatonaki tu ga na bibi ni masu vei keda yadudua. Rau veiwasei tiko na qase levu e rua, na yameyame ni bukawaqa e dodonu me laurai vei keda. Na meca e dodonu me na biuti keda na vanua eda soqoni kina. Io. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Io, io, e dodonu me na gauna da duri cake kina me da wasea vakadodonu na vosa ni Kalou, ena vakatakilakilataki ga mai kina na nomu bula ni masu, ni tu vinaka tu nomu bula ni masu. O na sega ni vakalomavinakataka na tamata. Amen. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na veiwasei totoka talei e mai rogo tiko vei keda ena mataka vinaka ni siga nikua. Au kila ni dua tale beka na ka se vakaraitaka tiko o Reverend Poate ena mataka vinaka ni siga nikua. Noqu vakaukaua vei keda oqo. Masu Ilaitia. Kaukaua ni masu. Qo na qaqa ni masu Ilaitia ena ulunivanua ni Kameli. Qo na vakavala Kalou. Ia, ira parofita ni Peali. 450. Qai vaqo na kau Ilaitia, masu, rogoca qo na masu. Me ra kila ni kemuni na Kalou Eparama, Jekope kei Isireli. E au tale ga na luve ni tamata. Na masu. Ia me vaka ga na nomuni vosa, au na cakacaka vaka kina. Na masu e caka tiko oqo, ni da sa cakacaka me vaka na nona vosa, na vosa i Kalou o Jiova, na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na nodra Kalou i Isireli, na nodra Kalou e Viti qo. Sa cakacaka vaka na nona masu. E tukuna me ra kila ni ko ni sa Kalou. A sa lutu sobu mai na vuku waqa. Oh, hallelujah. No altar, no fire. No prayer, no fire. Amen. Sa qai lutu sobu mai na Yalo Tabu ni Kalou, buka waqa, qai vakama na isoro, na imadrali, na buka, na wai, sa dua na ka me dramica na wai na buka waqa. Na buka vuravura lako na wai qai boko, qo na buka valomalagi, sa lako mai na wai qai kaba tale vakalevu. Rogoca vinaka. Praise the Lord. Amen. Amen. Rogoca, qo na itukutuku, qo na noda itukutuku na vakarorogo tiko mai daidai. Ni ra sa raica na buka waqa, sa masu tu me ra kila ni kemuni na Kalou i Eparama, Kalou i Jekope, na Kalou i Isireli. Au vinakata mo ni kila tale ga i Viti, qo na Kalou kei Viti. Keimami na nona tamata, keimami sa masu iko me ra kila ni ko na neimami Kalou, keimami na nona tamata. Me vaka na vosa, sa da cakacaka me vaka kina, ena lutu sobu mai na buka waqa, ena vuna da vakasoqoni vata kina. Ni rogoca qo, ira taucoko era vakavulici keda ni sa lutu na buka waqa, era tekiduru, era na cuva, era vakatubutubu, era vakatubutubu, sa Kalou ga ko Jiova. Sa Kalou ga ko Jiova. Oh, hallelujah. Kena me bale itukutuku tiko ke. Vei tiko vei keda talatala, ni vosa tiko, vosa toso sara. Na itukutuku, ni itukutuku vata, matai qo, eda qarava. Hallelujah. Na buka waqa. Eda qarava na buka waqa ni lomalagi. Ni da sa tiko maliwai keda. Na Kalou buka lomalagi, ena maliwai keda na kaukaua ni masu. Kena ikarua, hallelujah. Ni da vuni, ni sa mai da tiko mai na buka waqa na keda maliwa. Emeni. Na ka vuni ni tiko vata, na masu ena loma vata. Ni sa tiko na Yalo Tabu na keda maliwa na buka waqa, ena dro na tevoro. Ena buka waqa vei keda na Kalou mataka nidai. Oh, hallelujah. Kauti keda vata mai. E oti ya, ira taucoko raica kakua ni Yalo Tabu sa tiko na noda bula. Ena vakatukutuku. Ira mada na tamata parofita i Piali. E? Ira mada ga ra cuva tale ga. Kemudou tamata e qiqili, ra parofita i Piali. Kemudou tamata tiko duri, ra parofita i Piali. Era sa qai sa Kalou ga ko Jiova. Sa, au talatala. Au sa veivuke tu me tiko na veiwasei vei keda, au sa vakamamasu vei keda na talatala ni veitamata taucoko. Mai sa da kele kabi mai. Au da kele ciri, da sota mai, da loma vata. Da sa masu vata, loma vata, ka vuni ni buka waqa ni lomalagi me lutu mai na masu ena loma vata. Sa dua buka ena dro na tevoro, eda kau, eda qaqa. Aleluya. Emeni. Ena votu na tamata kece ga, e sa Kalou ga o Jiova. Praise the Lord. Emeni. Eda vakavinavinakataka na Kalou na mataka vinaka ni siga nikua, na veiwasei momona qaqa da mai rogoca tiko ena dina ni masu. E kena ka e kauta mai na masu. Au kila ni sa tiko qo e vica na text, sa dola tale tiko ga na laini ni masu, kevaka ni via qiri mai, na gauna sa vo tiko qo vei keda. Au kila ni tiko qo talatala qase Bulai, e dua e tauvimate tiko, na marama na watina, ka dredre ni sotavi tiko qo mai vale, ena vuku ni tauvimate e lako curuma tiko. Kena ikarua, e dua qo Rosa mai Labasa, mosi tiko na yavana, ligana, kei na isema ni yagona. Talatala qase qai kerea ga kerea ni masulaki e rua na text. Vinaka, da cuva sobu ena masu. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena siga levu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou ena siga vinaka edaidai. O kemuni na Kalou ni veivakabulai ena siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataki kemuni, Turaga, ena siga edaidai, vua na marama e tauvimate tiko ena siga edaidai. Keimami sa laveta na nona bula vei kemuni na Kalou. Keimami sa vauca sa i koya na ivesu ni mate ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Turaga, ena siga edaidai keimami vakavinavinaka vei kemuni. Turaga, ni ko ni na cakacaka yaco na vanua e tiko mai kina. E dina ni sega ni tukuni tiko mai na yacana. Ia keimami sa dodo masu yani vei koya na Kalou ena siga levu vinaka nikua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tagutuvi taucoko sara na ivesu ni mate ena siga edaidai ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula nei Rosa. Ena mataka edaidai keimami sa laveta na nona bula vei kemuni. Nona gagadre na Kalou. Yaco vei vaka kina na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na yalo ni vakabauta. Au raica na Kalou ena siga edaidai ni Rosa, ena mataka edaidai, ena vuku ni nomu vakabauta ena vakabulai iko kina na Kalou. Turaga, ena siga edaidai, vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi. Bula na nomuni vale ena siga edaidai. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Vakavinavinaka. vakavinavinaka tiko vei kemuni. Vakatabuya na bula ena nomuni dra, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni, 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 emeni. Reverend Poate Mata, e dua ga qo voreqe e curu tiko mai Labasa, e vuce tiko na duruna. Kei na kena ikarua, dua na cauravou o Talia, e British Army tiko, e mosi tiko na bukubuku ni yavana, na cauravou ni Lau qo. Kerea ga kere ni drau masulaki e rua na cauravou ya. Iko na yava, bukubuku ni yava kei na mate vuce cava au sa kaya vei iko. Aleluya. Loru. Aleluya. Ena yaca i Jisu. Noqu Kalou, sa tara na nomuni vosa, sa ia na veivakabulai. Ko na British Army ya, sa bula na yavana, koto na turaga, sa oti na vuce, sa loru. Sa oti na mate, sa rawa na bula, sa rawa vakalevu sara. Masu ni kemuni ko ira rau sa vakabulai kina turaga e rua oqo. Sa vola na drau bula vei kemuni, sa vakatusa ena yacamuni, yaca kaukauwa, yaca mana, yaca dau vakavakabulai. Ni cavuta na yacamuni Jisu, na mate, na bula, ko na ka sa dabe ena tucake. Ena mataka edai sa rawa na bula, sa rawa vakalevu sara na drau bula rua na turaga oqo, na Kalou, ena gauna sara ga oqo. Mo ni rokovi kina Jisu na iVakabula dauloloma. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Vaka sa toboki kedatou tale tiko na gauna na mataka vinaka ni siga nikua vei keda na sema tiko mai. Kerea na veivosoti ni sa toboki keda tale tiko na gauna. Au na sureta ga, solia ga ya dua na miniti vei rau na qase levu e rua. Cava ga rau na via vakaraitaka ni bera ni keitou na vakamoce tiko yani mai na Mai TV studio e Toorak e Suva ena mataka vinaka ni siga nikua. Talatala Qase Bulai. Vinaka, vakavinavinaka tiko ga vua na italatala qase ni New Methodist ena siga edaidai ena vuku ni porokaramu vinaka oqo. Ena mataka vinaka edaidai au vakabauta ni sa caka, yaco tiko na cakacaka ni Kalou. Ena mataka edaidai kei na veisiga sa tu mai liu. Ena mataka vinaka nikua vata ga kina vei kemuni na isoqosoqo lotu ni ASC e Viti. Ena siga edaidai tomani tiko ga na cakacaka, na veiqaravi ena nomuni veivalenilotu. Eda vakabauta ni Kalou ena cakacaka tiko ena keda maliwa ena siga vinaka edaidai. Kalougata tiko na bula ena mataka edaidai. Vinaka sara vakalevu, mai tomana tale tiko na vosa ni vakavinaka ni talatala qase Bula ena mataka edaidai. Au sa kerekere, au sa vakamamasu vei keda vakarorogo tiko mai qo, se o italatala se o cei ga o kemuni. Au sa kere me sa da turavi taumada na isoqosoqo lotu oqo. Na Wesele vakavoui, e? Me da kauta vua na Kalou na masu. Me veitokoni, da veitokoni na masu sa caka tiko qo. Mai noqu kila mada ga, noqu qarava na Kalou, qo sa qai matai ni gauna me vaqo na ivalavala ni masu keda taucoko. Au vakabauta na Kalou sa vakavuna. Keda kere vo, me da veitokoni, da veitokoni mai. Kauta mai na nomu buka, vabuka, da mai biuta vata. Ena vanua sa waqa tiko. Emeni. Na vanua sa waqa tiko na bula ni masu, kauta mai na vabuka, biuti kea. Ena nodra na tevoro. Ena bula na noda vanua. Ratu mai na qaqa kei na qaqa. Ena sautu noda vanua. Sa veitokoni, sa kere veivosoti, sa vakamamasu vei kemuni, mai da veitokoni mai. Kevaka sega mada ni rawa ni o lako tale vanua, nomu masu mada ga vuvale, dau kauta tu vua na Kalou. Vakabibi na noda vanua. Noda matanitu, vata lotu. O Viti, me bula vua na Kalou, it's Fiji for Jesus. Vinaka sara vakalevu. Praise the Lord. Da vakavinavinakataka tiko vakalevu sara na Kalou na mataka vinaka ni siga levu vinaka ni siga nikua. Vei keda na sema tiko mai, ka vakalevu na vakavinavinaka, ka levu na vakamuduo, ni rawa ni solia nomuni gauna mo ni sema tiko mai ena masu kei na veiwasei mai vei rau na qase levu e rua eda rogoca tiko na mataka vinaka ni siga nikua. Ka levu na vakavinavinakataka na management ni Mai TV, marama na CEO, sega ni guilecava na turaga na director, Mr Stanley Simpson, sega ni guilecava na bula ni qase levu ni Lotu Wesele Vakavoui, nodra matavuvale, kei ira na crew ni Mai TV. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi levu ena mataka vinaka ni siga nikua. Me yacova na gauna ka da na qai sota ka tarava na siga Moniti. Na gauna vata oqo na siga Moniti, 11 ki na 12. Ni tei moce toka mada ka vakacegu toka, noda vata tiko na lagilagi ni Kalou levu ko Jiova ena siga levu vinaka ni siga nikua. Emeni. Emeni. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.